Selamat malam, selamat berjumpa. Tentunya berjumpa lagi bersama kami, keluarga besar PKLB, yang pada kesempatan malam ini mengadakan pentas seni dari keluarga besar PKLB anniversary yang ketiga. Dan malam ini tentunya kita akan melakukan juga cerita, menghaturkan juga tentunya kami salam dan hormat buat yang punya wilayah Bapak Kepala Desa, Bapak Jaro, Bapak RT, Bapak Mandor, dan terlupa juga tentunya kepada tokoh masyarakat, tokoh alim ulama, tokoh para pemuda yang tentunya yang saya hormati dan saya cintai. Malam ini dengan bangga kami atas nama keluarga besar anniversary ketiga atau keluarga besar PKLB akan membawakan judul cerita. Judul cerita yang mana yang dibawakan itu? Akibat akhir pelarian si Raja Buronan atau terjadi atau mati tewas di tangan anak kandungnya. Hadirin yang berbahagia, judul cerita akhir pelarian si Raja Buronan atau tewasnya orang tua di tangan anak kandung. Hadirin yang berbahagia, bagaimanakah jalannya cerita seperti ini? Ya, kita saksikan bersama-sama dari awal sampai akhir bersama PKLB keluarga besar bersatu. Kepiting menyapit kerang, ikan betik ikan betok, pasang kuping biar terang, biduan cantik barangnya segede batok, rem jada barang segede batok, besok gua gadein dia. Jangan motor aja barang gua gadein. Ya tuh grup PKLB kan. Ah, dari ibu-ibu ya tuh. Masa nyawa rambutan, seri itu mah. Aduh, aduh. Bewok yang tersebut utama jeneka tumpah darahnya. Ingatan si bewok, belasan tahun kerjanya bunuh, rampok, kenyang rampok, menhabis mulu dulu duit. Tuh, tuh, aduh, iper kita. Alhamdulillah, wa kasurilah, kalau ada mah tambahilah. Gua kumpulin hari ini saweran. Jain, jangan ngerokok ya, penyakitnya ampek. 200 ya. Tuh, tuh, aduh, tuh saya kita dari Pondok Kacang sampai. STB, gua kumpulin lagi. Bewok, ah, raja tega, raja kejam, tukang bobok, tukang jambret, bewok perbuatannya. Satu pikiran, dua ingatan. Belum tengok pandai kawan, kedor bumi lempar ke pulang bagaimana? Sayang, sayang, aku enak. Tengok kawan bagaimana baik. Udah nang diem ya. Hebat PKLB. Persatuannya pesatin. Mantep, gua salut sama PKLB. Pencinta kesenian Lenong Betawi. Ini ulang tahun yang keberapain? Sisain torek kali ya. Ulang tahun yang keberapain? Nah, ulang. Torek lu ya. Ulang tahun yang ketiga tahun. ANI PRSSR Ani Persari atau Persari yang ketiga tahun in. Hebat PKLB, segala macam diadain, santunan anak yatim. Padahal gua dapetin, gua kan yatim piatu. Yang nggak punya emak, nggak punya ibu. Sama atau bang kita? Hebat. Emang pak ketuanya siapa ini PKLB in? Kurang tahu. Ah, lu torek juga in. Ditanya ini nggak tahu. Ngedenger. Nah, kalau Bapak Enan tahu. Bapak, Mbak, nanya Pak, kalau Pak Ketua PKLB siapa, Pak? Coba sebutin satu lagi. Kalau Pak Ketua PKLB siapa, Pak? Oh, itu namanya. Iya. Begini, kehujanan udah 2 hari nggak pulang-pulang. Ai. Ini gua yang torek apa dia yang PA? Nanya, Pak, bukan itu jawabannya. Iya. Saya nanya nih. Oh. PKLB sangat luar biasa. Ah. Anniversary yang ketiga tahun nih. Betul. Mengadakan santunan anak yatim piatu itu sangat luar biasa, Pak. Nah, itu. Ini yang jadi peketunya siapa? Itu yang saya tanya, Pak. Ya, kan dari rame-rame, paguyuban. Nah, lu? Paguyuban rame-rame. Ini nyambung kagak nih? Ini orang nyambung, Bapak. Ya, emang gimana sih lu ngomong Nanya Pak Ketunya, Pak Ketu. Iya. Siapa, Pak? Pak Ketunya. Iya. Landika. Oh, Bang Landika. Bener. Pratama kerasa rasa kebina-bina. Itu pentahu. Ih, kalau kata saya mah dia mah torek, Bang. Ya, itu mah dulu. Dia sekarang udah nggak torek. Kagak, cuman budak doang. Hebat. Hebat kentut. Ya budak sama torek dia juga. Hebat, Bang. Yang namanya PKLB ketuanya Bang Landika Pratama yang punya musik BH Rata. Apa lu? BH Rata. Lu bisa baca nggak? Iya, orang semek kedengerannya tak doang. Ada juga Barata. Oh, itu maksud saya Barata. Tolol dipelihara. Biar torek-torek juga, Bang, temen kita, sahabat kita. Kita doain, Bang. Amin. Tuh, Doain yang ini dulu nih. Udah kelihatan bos Donald Trump yang punya PIK 2. Oh, hadir. Hadir. Dibagi duit kita, Bang. Di apa? Dibagi duit sama bos boleh. Donald Trump yang punya PIK 2. Ucapin alhamdulillah wa fi syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata. Kalau ada PKLB tambahin lagi lah. Wow. Iya kan kita di sini andil. Tuh mami, mami yang punya poris, yang cantik. Rokok, oh, lu mau tahu aja lagi. Rokok baru yang belum masuk baik cukai merugikan pemerintah. Rokok depannya on, belakangnya bol. Jadi kalau disatuin bol, iya, mil. Iya, makasih mami ya, biar sehat. Kita doain teman kita Landika Pratama yang menjadi Pak Ketu sangat luar biasa. Biar berkah barokah, biar sehat, biar panjang umur, biar dilancarkan milik rezekinya. Mudah-mudahan insya Allah sound sistemnya kejual. Lah ngapain ditaruh juga? Ngendon jadi mayat di sono orang kebanjiran. Mendingan dijual. Nggak pada dimakanin kerayap. Iya, ngomong-ngomong, iya. Yang namanya Mat Ceple udah pada tahu. Asli anak dari hutan Majalengka. Kawan banyak. Kawan yang paling tua saudara kita Bang Kilap, si Raja Buronan, perampok yang paling ulung berikut saya dan kawan-kawan. Ini hari sebelum nemuin pandai kawan Bang Kilap pimpinan, mau coba kir pendapat kedor bumi lempar kepelan bagaimana. Udah sampai ke rumah si Mas Ceple. Gue nggak usah assalamualaikum, kalau jebret malam ini. Ah ya rinda belok di bang belok. Udah ngadu belum tuh jago? Iya. Dulu. Aduh. Ini ulur ngapa? Aduh. Ya, halo. Ini mic pendek amat yang temennya tinggi. Aduh. Waduh, kayak ikan kayak gogo di laut. Boncengnya kena sama gue. Tinggal gua. Ayo coba. Iya. Tapi pendek kena juga ya orang. Bos Sarwa, jangan nyeksa apa. Ayo. Orang mah turunin. Ketinggian nih. Lu Ple. Gua datang. jangan deket-deket. Habis. Bacot lu bokyong. Hai. Iya kita Mateo. Mas, masih Rawa ini. masih hidup lu. Aduh masih, Ple. Katanya di kamar lu kelelep. Buset. Ayo, Ple. Tiap pagi, tiap sore datang terus. Anak lu sekarang berapa? Anak gua Iya, dua. dua. Nah, katanya lu kena gula. Ih, kata siapa kena gula? Dia bukan doang. Pada mah iya kena gula. Gua dapet dengerin. Katanya temen gua si Bewok katanya kena gula. Hei, hei, hei. Enak. Kalau kena gula beliin kopi. Beliin kopi. Atuh. Atuh iya musuhnya gula sama kopi. Tetangga gua kena gula, pagi-pagi gua beliin kopi diseduh. Atuh iya kopi diseduh. Coba kalau penyakit gula sama pengen tahu seduh. Bini lu masih ada? Ada. Yang anak meneno. Dia anak meneno. Salah. Itu yang baru 2 minggu nikah. Jadi ini. Aduh. Woi, mik. Yang baru 2 minggu nikah anak Gimana? meneno. Itu yang suka make masker mulu. Pakai masker. Gila, masker kalau masker makan kata orangnya. Lah kapan bini lu? Gua dengar kabar dari orang-orang katanya kalau pakai masker mulu bibirnya retak. Ini kata dia mah keramik kali. Yang satu ke rawa burung, yang satu ke Tegal Angus. Lah gua mau assalamualaikum kemarin datang ke rumah lu, gua temen namanya sama lu. Iya. Selempang di kamar kebanjiran, gua bawa mie. Iya, mie. Iya. Mie cap ayam kotok. Mie cap ayam kotok. Iya. Baru ini gua mau mie cap ayam Pas kotok. begitu gua sampai lu nggak ada. Iya. Katanya lu lagi ngebabat apa? Babat. Iya. Ngebabat sekarang mau diuruk. Gua assalamualaikum, bini lu doang yang ada lagi ngomong bocah lu tuh yang umur 1,5 tahun. Itu. Iya. Pok, assalamualaikum. 3 kali. Terus? Pok, assalamualaikum. Terus? Denger mendenger. Iya. Cuman belaga PA. Terus? Assalamualaikum lagi. Pok, assalamualaikum. Nyautin. Waalaikumsalam. Gila bini kita bundeng. Ya orang bini lu bibirnya nggak nyambung. Kesono misah kemari misah. Gua udah tahu, Pok. Ono ada si Bewok. Oh, di belakang. Lagi ngarit rumput buat ngempanin bebek. Buntut apa? Buntut tercurut. Lagi ngarit rumput, kalau kata bini lu mah buat ngempanin bebek. Oh, ngempanin Jadi bebek. bini lu mah berhubung nggak nyambung. Iya. Di belakang lagi ngarit rumput buat ngempanin bebek. Ngempanin bebek. Itu. Oh. Terus anak lu tuh yang sapian, gua tanya, Pok, itu anak Pok sapian. Iya. Umur berapa? Umur 1,5 tahun. Iya. Baru bisa ngentot. Apa? Kalau kata dia baru bisa ngesot. Atuh lu ngomong kepeletot. Bini lu nggak nyambung. Yang Jadi ngesot. Kata dia baru bisa ngesot. Ngesot gitu. Udah, lu tujuan lu kemarin mau ngapain? Ada begini, Caple. Iya. Gua datang ke rumah tangga lu. Lu tuh sendiri. Kantong kosong. Rokok pengen putih. Ngomong lu udah ngempos. Kosong bukannya kocong. Gua bertukar pikiran sama lu. Nah, kalau mau tukar pikiran jangan sama gua. Habis? Kita masih punya saudara Bang Gajah Barong. Oh, Bang Gajah Barong. Itu. Di situ nanti kita tukar pikiran. Oh, tukar pikiran. Nah, sama Bang Gajah Barong. Lu jangan lama berangkat. Ayo dah. Jalan duluan, nanti gua iring. Baik deh hari. Berangkat ke tempatnya Bang Gajah Barong. Iring si Bewok, gimana kabar Bang Gajah Barong? Berangkat. Ini hari ini kecil di depan si Gajah Barong. Ya, Gajah Barong yang tersebut. Hutan rimba tempat tinggal si Gajah Barong. Gajah Barong mengingat kawan banyak unggal pelosok pada ngegeriak. Ngerti orang Kamal bahasa ngegeriak. In, gua lihat lu kayak kerobokan tadi, In. Kalau gua, Hah? Biarin. Yang penting apa jangan seleher, In. Gajah Barong kawan unggal pelosok pada ngegeriak. Baik ini hari, menurut si Gajah Barong, belum tinggal di rumah tangga aukir pendapat selagu-lagunya. Sedikit pun menurut si Gajah Barong kok ada yang kurang. Baik ini hari. Sebelum si Gajah Barong tinggal di rumah tangga, tunggu siapa yang sampai dalam rumah tangga si Gajah Barong. Kita udah nyampe di tempat Gajah Barong. Tadi kita jalan situ kan banjir. Kita lewat sini. Lo ketoklah pintunya. Ini perasaan ini juga ini. Iya. Coba lo ketok pintunya. Ya. Bener, bener. Ayo. Awas. Kalau jatuh, jangan diseret, bangunin. Ngoblok. Hoi, hoi. Siapa kau? Aku, kue. Dadah. Wujudkan aslimu. Ini udah diwujudkan asli gua. Itu ngomong-ngomong. Bingung kali. Nih. Udah gua kalah. Hadapin. Lu liatin. Ya. Ya. Gua liatin. Bang. Bagaimana gua mau berantem? Orang Jangan cema. Oi. Siapa? Awas. Siapa kau? Aduh. Mas Tepe. Baru selampe. Oh iya kalau orang. Ayo deketin, jangan ngejauhin aja. Oi. Siapa? Awas, gua mau keluar. Gua mau bikin pintu. Kreke. Jumlah. Rumahnya tiang bambu sih. Aduh, paman cereng. Kan gue mah takutnya begitu. Golok tuh bisa nancep tuh mah. Siapa itu? Dulu tuh orang mukanya pada pias amat itu. Belum disuntik. Iya. Udah sono, mengadu kita datang. Tidak lama-lama. Kita datang. Masih banyak teman kita. Bang, saya bewok. Oi, kawan abang. What? Nah lu berpelukan, lelepo, ompong. Nah, ada ompong-ompong. Wah, baru ini ketemu lagi. Itu masalah laki pepelukan. Aduh, dulu lama. Ntar kalau lu hamil. Emang hamil. Sekarang lelaki bisa hamil. Bisa hamil? Lah iya. Ini lo ambil di mana? Itu tumor. Udah sana mengadu. Ayo. Bang Gajah Barong. Bang. Kau ada bang? Berdua sama si Ceplek. Lu berdua sama si Ceplek. Mana Mbak Ceplek? Plek. Sehat, Plek. Aduh. Sehat, Bang, sehat. Bagus. Wok, Mbak Ceplek. Emang gua lagi datang luka gua arep-arep. Kita lagi ditunggu rupanya. Untung kita tepat pada waktunya. Iya terus, Bang. Wok, Maceple. Iya Bang. Lu memang gua lagi arep-arep, cuma gua pengen tahu permasalahan lu. Lu datang ke rumah tangga gua, lu pukul gua. Bentangkan, jelaskan di hadapan gua kenapa lu pukul gua. Lu sih. Begini Bang. Iya. Kita kan nih ya bukannya mualaf, bukan mualim. Betul. Baik juga bukan ustad. Iya. Datang ke rumahnya kuluk salam halus suaranya. Kita jawara Bang. Boleh dikatakan kita perampok ulun buronan dari pihak yang berwajib bernaung kepada Bang Kilap. Saya coba. Mata abang masih awas kagak. Nah terus? Tujuannya si itu Bang. Bagus. Ternyata awas. Bener gak Wok? Itu. Le. Wok. Iya. Memang lu tahu kan? Gua pendapat gua kan yang natua daripada lu kan lumayan. Iya betul. Sebab ceritain kenapa lu damai sama gua, permasalahan apa yang lu berdua datang ke rumah tangga gua. Ini begini Bang. Iya. Kita kan sebagai empat boleh dikatakan perampok ulung. Iya. Abang daripada wakilnya Bang Kilap. Betul. Saya anak buah. Ceple antara bewok. Betul. Berapa lama kita bernaung sama Bang Kilap? Bahkan sampai dikejar-kejar sama pihak yang berwajib. Itu nggak salah. Untungnya kita bisa lolos. Abang tahu, berempat kita merampok di bagian daerah manapun nggak pernah gagal. Selalu hasil. Selalu kita meninggalkan surat kalengan. Ple antara bewok. Iya. Memang yang namanya gua yang tua, ada lagi yang lebih tua Bang Kilap. Betul. Karena kita orang berempat yang disebut raja buronan, raja penguasa jalanan. Itu. Perampokan itu kita punya kuasa. Nah sekarang begini. Maksud abang? Petang-petang gua nggak bisa mutusin. Karena ada yang lebih tua Bang Kilap. Itu tujuan saudara kita yang tua. Nah, kapan waktu kita berangkat? Ini hari lu jangan lama di rumah tangga. Kalau emang ini hari gua samper yang tua Bang Kilap ke rumah Bang. Ayo, kita berangkat Bang. Sekarang berangkat. Baik Gajah Barong ke rumah yang tua Bang Kilap. Sehatin. Kata gua udah 40. Si Kilap jago. Cuman lagi menderita karena ini ulang tahun PKLB jadi hadir. Dari mana-mana nyampe masa gua kagak ada. Bener. Sein masih ada itu. Ada pecinya. Waduh, waduh makasih. Iya. Dikasih rokok biar berkahnya ngasih ya. Ini namanya rokoknya. Manusia nggak ada yang sempurna kecuali rokok. Sempurna apa-apa ini. Baik ini hari sebelum kondekawan pada sampai. Tunggu di tempat. Gua nggak bisa dah. Gua licin soalnya. Tunggu anak-anak siapa yang sampai. Karena anak gua banyak. Ada 33 jiwa yang ada di sekarang. Bilangin kalau dia datang kemari, gua ada di dalam. Ya, awas lu. Kira-kira nyampe belum? Nyampe. Penglihatan saya mah ini nyampe hutan Majalengka, hutannya PKLB bersatu. Oh, coba lu dah. Iya, lu dulu. Sono kotok salam. Ah, ketok kali ya. Radio Republik Indonesia. Lagi nyetel TV torek. Siapa lu? Siapa? Wah, lu cebrik amat. Atau yang bener, Wok, lu. Mana? Lagi pilek ditonjok renjana. Wih, padahal mah tetangga ini anak. Wah, kon merene sirang. Aja merono, merono. Cak kita mau orang Tegar Kunir kok. Sama siapa lu? Wih. Oh, ludahnya bau anjir. Jadi. Bertiga. Sama siapa lu? Mana? Mas Ceple. Oh, Gajah Barong. Ada semua. Ada. Kan lu udah pada penyok amat. Sama Penyok. Ini Suruh ada. masuk. Lu di persen bagi gua. Itu tadi coh aja. Oh, iya bagi gua. Mana mana? Bang, hampura saya baru gaceng. Oh iya. Emang gak gaceng-gaceng lu. Emang gua ngomong apa, Wak? Emang gua ngomong apa? Baru datang. Hah? Baru datang. Gua barusan ngomong apa? Jangan baru gaceng. Emang gua yang ngomong begitu? Baru gaceng. Kan itu lu barusan yang ngomong. Sama siapa lu? Mana? Gaceng udah lama tadi Bang di belakang, cuman Oh. saya tahanin aja. Oh, rencana. Saya Mari. sama Bang Gajah Barong. Gajah Barong. Iya. Suruh dia masuk. Bang, masuk. Udah pada leduk. Mana? Gajah Barong. Lu kan wakil gua. Rencananya lu yang mau matiin duluan. Mari, masuk. Gajah Barong wakil daripada abang. Nah, nggak bawa apa-apa lu kemarin. Orang bawa rambutan seikat mah. Anak-anak, mari. Plek sini. Kita ini orang empat. Boleh dikatakan memeriahkan hari ulang tahunnya PKLB yang ketiga tahun. Itu Bang. Kita antusias datang kemari, kita juga ikut andil. Bagaimana sewaktu lu berangkat ke rumah gua ada yang ikutin salah satu? Gini Bang, Iya. saya sampai dulu di rumahnya Bang Gajah Barong. Oh. Sama sekali Bang kagak ada yang ngikutin. Oh, jadi resmi. Aman. Lu ada yang ngikutin nggak? Wak? Coba ditanya. Oh. Lu Gajah Barong ada yang ikut nggak? Ada yang ikut? Bang. Plek sini. Lu kan kagak ada yang nyariin. Lu nggak ada yang ngikutin. Lu ada yang ngikutin nggak? Gua mau cerita dulu nih. Boleh. Bang. Anak-anak Maceple antara bewok datang ke rumah tangga saya. Iya. Memang dia datang berdua rada aman. Kita Bang agak curiga sedikit selimpat-selimpat dalam rumah tangga saya. Saya lagi bingung Bang. Bingungnya saya rangkul anak-anak datang ke rumah abang. Bang, saya yang ngikutin Bang. Oh. Ada yang ngikutin. Siapa lo? Kemarin bang saya lewat, Bang Aryan 12.000 kagak bayar. Kalau lu nggak punya kerjaan, lu ikut si Bewok. Apa? Manggul. Banyak yang bapak baris ini. Ini hari begini. Karena kita juga udah selalu diikutin sama yang berwajib. Iya, Bang. Ini hari kita cari makan, permakan udah kagak ada. Nah. Sebab gua punya istri di perkampungan, Hah? Mungkin lagi hamil. Lagi hamil. Iya, bukan begitu, Gajah Barong? Abang, bini abang lagi hamil udah bulannya. Iya. Maksud abang seperti apa? Ini hari gua mau pulang ke rumah istri gua, mertua gua. Kita cari duit dulu di jalanan. Oh, abang sebelum datang ke rumah tangga abang tengok abang punya bini udah bulannya. Apa salah abang ngerangkul kita cari duit? Cari duit. Kapan, Bang, kira-kira? Sekarang, ayo. Sekarang. Jangan lama. Ayo. Wah, Mak Cepe, cari duit sebanyak-banyaknya. Baik, berangkat. Baik, Bang, saya perintah sama abang, saya ikutin. Selamat malam. Saya yang dinamakan sebagai keamanan setempat wilayah daerah Kota Kembang Bandung. Saya bertugas sudah puluhan tahun di daerah Kota Kembang Bandung. Saya mempunyai anak buah 3 orang. 1, sersan 1, sersan 2, dan juga kopral. Oh, Bapak polisi, Pak? Oh, saya polisi, Pak. Oh. Saya kira tukang gendang. Oh. Saya bukan, Pak. Saya bertugas sudah puluhan tahun di daerah Kota Kembang Bandung. Saya bertugas sudah merajalela mencari seorang buronan. Tapi saat ini belum juga, sampai saat ini belum ketemu buronan tersebut. Sersan, kopral. Ya, Dan. Siap. Siap. Kamu sebelah sini. Dan ini bendung, Dan. Ah, bukan bendung ini. Kopral, Mas Sersan. Bagaimana tugas? Lapor, Dan. Ya, siap. Untuk wilayah Bandung Barat Ya. aman saat ini. Aman. Ini coba, kopral. Oh, sama. Kebanjiran, Pak, kebanjiran. Hah? Banjiran. Oh, kebanjiran daerah Bandung, kebanjiran, Pak, ya? Ya, pohon pada rubuh itu. Oh, dari dulu ke Bandung kebanjiran selalu ya? Ah. Sersan 2. Sersan 2 mana pasukan Sersan 2? Siap. Ya. Sersan 2 sepatunya kebanjiran jadi nggak pakai sepatu, diangkat semua. Lagi musim hujan. Oh, musim hujan. Oh, sekarang begini. Anggotanya banyak ini. Anggota saya banyak sekali ini. Kijang 1, Betul, Dan. Kijang 2. Ya. Ini tadi posisi dari mana? Dari Bandung. Bandung Barat sudah aman. Oh, banjir. Saya ke Alarjiban, kerendam kaki saya. Hah? Ke Alarjiban. Ke Alarjiban jangan ditanya lagi banjirnya udah sampai kemana coba itu. Udah emang musimnya, Dan, bagaimana Musimnya. lagi? Nah, sekarang bagaimana ini Sersan 2? Justru saya bertanya sama komandan. Ya? Gimana masalah target orang yang komandan cari selama ini? Selama ini target kita belum ketemu. Belum sama sekali ketemu target kita. Sersan Maman, apa emang dapat berita? Aduh, komandannya Dari ini kabar berita. serak. Komandannya serak nih. Makan apa? Saya dapat info. Itu apa jadi masang pakong, San? Waktu malam minggu kemarin, Malam minggu. saya ngopi daerah Majalengka. Infonya di situ sedang gawat. Oh, gawat. Tempat persembunyian para preman dan buronan ada di situ. Bagaimana, Dan? Sekarang begini, ya, kita sudah mencari ke daerah selatan nggak ada, barat utara nggak ada, ya. Kita tanya ke Bapak Haji Ali nggak ada juga, dia nggak kenal dengan orang itu. Sekarang kita cari lagi, di mana yang bernama buronan bernama Kilap. Kapan waktu, Dan? Sekarang juga kita berangkat. Kita harus atur siasat sama strategi. Siasat, sama posisi. Sersan Maman ke Kulon, Sersan Kohar ke Kidul. Saya tidur ngantuk, belum tidur. Ini peluru saya sudah nariin orang terus, ini peluru udah gagal. Iya. Sekarang gimana? Kita berangkat aja. Ayo kita berangkat. Berangkat langsung. Langsung. Kita jangan banyak-banyak kita karena banyak sekali laporan-laporan dari warga pembunuhan, perampokan. Itu yang menjadi masalah, Dan. Tunggu, jangan lewat kali baru, lagi banjir. Biarin saya terabas. Ayo kita berangkat. Baik, saya akan patroli di daerah dalam langkah. Baik, sebentar. Layang-layang terbang melayang, layang-layang terbang melayang, janda dikasih terbang. Hati-hati. Di perjalanan banyak sekali. Mas Tope, hati-hati kita punya perjalanan. Waspada. Orang banyak patroli. Awas. 15 Indonesia. Siapa bilang memang tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang? Kalau siang dan malam tiada yang bayang. Siapa bilang tidak disayang? Awas. Hati-hati. Banyak yang Bunga memang layu, gugur bunga karena layu. Kalau gugurnya cinta karena cemburu. Oh, ya. Hati-hati. Memang ada yang curiga sama kita. Patroli semakin dekat sama kita. Waspada, lo. Ayo, ayo. Sayang. Kita udah diikutin. Awas. Ada ikut kita. Mana Bang Raja Barong? Ayo. Bagaimana ku tidak ini? Kalau lidi patah tidak pulang. Awas. Takut tidur. Kita harus waspada. Awas hati-hati. Hati-hati, Bang. Bagaimana saya sedih. Bagaimana tidak sedih kalau sebentar lagi PKLB berpisah pulang. Waduh. Kita bingung. Oh, ini awasin terus sama Bapak Kapolsek. Waduh, hati-hati nih. Itu kan Bapak Kapolsek hujan-hujan begini kemari. Ya ilah. Gua takut ditembok doang gua. Hah? Ini begini, Bang. Kita waspada, Bang. Nah, Waspada. plek. Jangan bergerak. Ayo, jangan lari. Tembak. Ayo, kepung dia. Ya. Jangan lari. Tembak. Bang, Bapak Kapolsek Teluk Naga udah nyerang kita. Ini celaka. Kancil ke Telak Nangka. Cari. Awas. Seri PKLB yang ketiga. Kami menyelenggarakan seni Lenong Betawi dari PKLB. Buat Bapak Ibu, jangan meniru adegan ini di rumah. Karena yang dilakukan sudah sangat profesional. Awas, awas. Wayang mana, wayang mana? Itu pasti komplotannya yang komandan target. Ini barang buktinya saya kenal. BB-nya udah ada. Iya. Barang buktinya golok sama. Kali mau dicoba di kaki sersan. Jangan. Kan dibayar pakai duit beneran sersan. Masih mempan gratis. Aku tapi bandel pengen manjak. Ini berarti pasukan dia semua ini. Ini di senjata tajamnya ada nama dia. Ada namanya. Jangan dipasangin pakong dan kita ntar dosa. Oh, saya tidak pernah masang pakong. Ya ini huruf bagaimana ngecaknya nama. Cuma nitip doang saya mah. Iya. Ayo bagaimana? Dan Dan sekarang kita cari. Kita cari itu bertiga. Setahu saya dulu yang komandan target itu 4 orang. Iya. Itu ada dua, tinggal dua orang lagi yang belum tahu kita kenal. Dan menurut saya gini, biar bagaimana caranya, hah? Iya. Kita nangkep ikan jangan sampai butek airnya. Benar, betul. Kita cari sampai ke lubang semut. Sampai ke rumah semua kita cari sama kita. Iya Dan. Ayo kita berangkat. Ayo, berangkat. Siap. Si Joni anak tanjakan Bogor tempat tinggalnya. Ah, mengingatan si Joni. 18 tahun seorang menjadi keamanan di rumah Sudagar Cek Atom. Ah, baik ini hari. Sebelum tengok punya majikan, biar uji pendapat bagaimana selagu-lagu. Cukup rasanya tidak kurang. Ini hari saya bekerja bukannya sendiri, tapi berdua kepada Bang Genteng. Teng! Itu tadi Baba Jali. Betul. Hah? Ya. Joget. Lu joget. Waduh. Banyak-banyak terima kasih banget Mal. Ngap juga ya. Tuh, Mami tuh. Ambil. Ngadu lagi. Atuh udah Ji. Suruh ngadu lagi, Det. Satu lagi nih. Iya. Jadi Ayo. Dikit-dikit golok nyeotik. Orang gua ngegaruk. Iya. Teng, Iya, gimana Bang? ini begini, Teng. Iya, gimana? Gua singkat cerita. Lu tahu sendiri, Teng. Betul. Kita boleh dikatakan seorang keamanan. Orang keamanan. Hah? Betul. Kita cuti sudah merasa lama. 2 bulan ya cuti. Nah, cuti sebulan. 2 bulan. 2 bulan. Iya. Parah juga ya. Ini begini, Teng. Gimana Bang? Karena kita cuti sudah merasa lama. Betul. Baik ini hari kita tengok kita punya majikan. Ayo. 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 Jalan. Baik ini hari saya tengok saya punya majikan. Udah. Waduh. Udah gue cekek lu tukang keset. Aduh nyeri. Nyeri mata lu soek. Udah lah. Jailah. Nyeri hati. Kita belakan abu Iya bener. Bunda menang. Kita menang. Aduh Yalah kalau orang mau takbiran gua. Di banyak geblak semua. Udah dingin begini gua digerebek. Awal itu lagi sinden geblak nyeri kenapa lu? Gila udah ngap begini gua digerebek. Rumah Dede kebanjiran. Bodoh amat. Nggak nanya. Udah kayak ikan lele udah kecepakan gak karuan. Yeah. Tuh, Mama Pani tuh. Anjing nggak jadi. Atuh pan nggak jadi. Iya, yang punya PKLB Bersatu yang sekarang lagi ulang tahun tak apa ini? Ya una perser PKCPK nggak karuan. Ya ada pengen ngomong gua. PKLB. Ya PKLB. Iya, Mami. Iya. Habis manggilnya apa? Mami Rusin. Mami Lucy, Mami Pani. Pani, ya lupa kita. Kata gua Mami Rusin. Weh, musik, gua mau joget dulu lah. Senop. Boneka hitam. Boneka hancur. Itu lagi tuang kecek, gue cekek targa. Woi, cek, kata dia mau gue nebar undangan kali. Boneka hitam. Sebodoh amat. Udah, dah. Siapa yang jual boneka gue tekek tuh. Hei, apa lu, apa? Up. Up. Oi. Wardi. La ilah, pengap sih gua. Tuh kita ucapin banyak terima kasih buat Cici Pani, buat keluarga semua PKLB, buat grup apa tadi belah sono lali. Tuh Bos Temo. Ih. Apa? Bos Temo ada itu. Bos Temo nih yang punya channel SSB ribet amat. Channel apa? DSS. Iya DSS. Iya. Desember. Bukan. Februari. Ini aja bulan ini dong berjaga ya hujan. Semua. Ye. Siapa yang nyanyi itu? Macak aing. Kita ucapin bos Demo, mudah-mudahan rezekinya bertambah, disehatkan badannya, sukses selalu. Amin. Si Amin orang mana lu? Wis nembang wis. Wis apanya? Wis nembang wis ya. Wis lah. Wis lah. Aduh, iya. Dengan duit bayar. Iya, kita ucapin banyak terima kasih. Kita malam ini menghibur warga desa apa ini? Kampung Kamal. Kamal. Iya, Kampung Kamal. Desa Gagak. Kemana ditarik dulu? Iya, kita ucapin banyak terima kasih. Ya, kita sekarang lagi apa namanya? Lagi acara ulang tahun PKLB yang ketiga tahun. Yang atasnya baca, yang atasnya. Yang atasnya ya. Baca atasnya apa itu? Yang mana? Yang atas. Ini yang atas. Iya, baca. Yang bacaan Ani Sisri. Ani Sisri jualan apalah ribet amat gua malah. Gua mah nggak biasa baca soleh. Asal ada Sisri juga udah tukang ya, minuman. Ada Sisri makanin PLKB. Ada Sisri mati gua tolol. Ih, geblak. Aduh. Malam ini mah kita lagi pusing. Pusingnya kita lagi kerja sama orang luar negeri. Namanya Cek Atong. Ini Cek beda sama yang lain. Orang-orang lain mencek. Waduh, loyarnya jubil. Ini mencek pelita jubila. Dadah mati nggak mau nih Cek. Boleh. Yang begini dipilih. Ntar gue pengiler sih. Iya. Ada udah mah kehujanan gua sampai ngerucut si mata. Di rumah dikobe lagi bini nyolok lagi. Tinggal gua bingung mana hujan. Nggak berangkat gua tanggung, berangkat gua dikobel, nggak berangkat juga gua dikobel lah. Untung aja gua kerja di sini nggak sendiri. Punya siapa nama lu? Nama kita. Di keluar torek, nggak ngenalin nama apa. Iya keluar torek. Mampet kuping kita bang. Nama kita orang sini juga udah pada tahu. Siapa? Bule. Kata gua si Sein. Nah si Sein datang tukang suling, dia mah tukang suling geblek. Oh, bang, salah lihat. Bukan salah lihat, salah ngebeset. Orang salah lihat, salah lihat. Si Sein mah tukang suling lubang 7 ditangkap semua. Sein satu buat dia ditiup, tata titit, tata titit. Tahu titit siapa kan? Sial. Apaan pecah dua emang ngelas kaca. Kita di sini kerja nggak sendiri. Kita kerja di sini berdua sama bini kita. Bini mah buset. Kayak orang-orang mah dibawa kemana juga cocok barang. Bini gua mah dibawa ke sini nggak akur, ke sono nggak akur. Emang orang bininya? Bukan. Si Asim mata lu soek. Dibawa kondangan ke rumah orang kaya, bukan masuk digegegin anjing. Kata gua bini gua serem amat itu. Iya, sial. Ntar gua dapatnya di mana? Dapatnya lu? Ah, dapatnya mah bang, kita dapat arisan. Ilok kata kita ini kita arisan bini dapatnya. Mudah-mudahan dapat yang bagus begitu dikocok bang, ke sono kagak, ke sini kagak. Jadah tuh bini. Ini gua mah jijik ngeliat bini lu. Jangankan abang kita juga. Kalau tidur sama dia, habis tidur sama dia pakainya sabun daya. Kita panggil bini kita lah. Lucy! Mang Bule! Oi! Lucy! Sini itu. Nang Lucy. Remjada. Tuh kaca sapion penyabek begitu. Oh. Baru kali ini 2026 gua bini gua punya penyakit teradayan. Kayak orang sawan pereket sih. Begini juga gua sayang. Sial dibawa kondangan ke tempat yang kayaknya. Kayak ular jambu. Udah, atau lu yang megang gue yang bencong remjadah yang begini. Sial, kalau bukan bini gua kilo, di kilo ke tukang rongsokan gak ditawar lagi langsung dijeburin. Aduh, kolor kendor. Kilo bini gua pakai kolor atau gua pakai apa? Ini yang dapat arisan. Iya dapat arisan ini. Habis pipis di belakang. Ay buset. Ngadep ngalor keluarnya kenceng banget. Ilok perempuan pipis ngadep kalor keluarnya kenceng banget. Terus omongin bini di muka umum begini banyaknya. Dasar lelaki nggak punya ucus, nggak punya ampla lu. Ya gua mah ayam potong ini. Nggak punya ucus, nggak punya ampla, mati nggak ada gua sama lu. Selama-lamanya lu nyakitin hati bini lu. Ya iya. Jangan sentuh aku. Aku nggak rela. Jangan sentuh aku. Riga. Roma. Riga. Roma. Kapan kau palit, Riga? No di belakang kenceng Rika. Roma. Ih, gua sampai merinding bulu beneran. Gue pengen ngiler sih. Sama saya juga. Tahu. Mimpi apa aku dapat bini begini? Ayo dan dipasangin pakong dah. Tuh, empok tuh. Empok kita dan. Begitu kan Kenapa biduan sih? Ya tuh biduan juga weh sisain gua tolol. Gila. Dulu gagang pompa saya babu. Kapan nyawernya ini? Ya ada tuh gedean punya dia begitu goyang bunyi beladak beladak. Iya. Atau ini lagi. Ini. Laki saya boleh berebut kok sama anjing. Hah? Aduh lupa. Ih, mama ji. Ah, jangan begitu. Jadi gue mau malu. Acak-acakan. Waduh bini gua potongannya mohak. Ajo jing ala ala ajo jing. Ajo jing ala ala ajo jing. Ajo jing ala ala ajo jing. Ajo jing. Betong gila. Tuh ajo jingnya kesononya tuh ada lanjutannya. Ajo jing ala ala ajo jing. Ajo jing. Bini gua kayak ayam belum mau makan tolol. Tipe dewek doang yang dikasih. Mak. Tuh, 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 tuh. Tuh titipannya apa tuh? Iya. Oh. 2.000. Nah, siapa? Aduh, Neng Wahyuni. Aduh. Gila, kelonang, kelonang. Iya. Gagang pompa. Musik lah. Atuh sini. Di, atuh udah duluan. Atuh sini temenin bini. Di apaan temenin bini? Joget. Oh, joget. Lagunya apa? Terserah lu kunyuk. Jadi sih kalau dia sama laki ngunyuk ngunyuk. Kunyuk bukan? Bukan. Atuh jangan marah. Iya. Lu aja yang jadi. Tunggir saya patah tuh. Hati nggak pelus. Punya bini nyakitin, jadah. Ngeragagin martabak. Ayo bunuh saya, bunuh bang. Nyangkut bener. Udah, patahin pala saya, patahin deh, patahin. Udah patahin. Nyangkut punya gue digigit tolol. Waktu ku kecil, ku tak tahu apa yang nyempil. Ku kira kutil, gak taunya itu pentil. Waktu ku tolol, ku tak tahu apa yang nongol. Ku kira Emang topeng monyet. Nang neng nang neng. Ya pacar saya ngeliat saya geli gak ya? Kenapa? Kenapa? Oh buta. Terus bang dandanin saya, bang, terima kasih teteh. Hah? Punya bini budak. Nonton bioskop, Bang. Nonton bioskop. Tarik. Bos Donald. Ya. Sini ah. Malam minggu ane pergi ke bioskop. Terima kasih, Bos. Beli karcis, tahu-tahu hei kehabisan. Bos Donald. Jaga gengsi, terpaksa beli catutan. Hoba. Bos Donald. Buat grup STB ada, Bang, STB. Ada. Mami Anita ada. Ada. PKLB ada. Ada semua. Oh iya, PKLB bersatu ya. Lagi bersatu. Malam minggu Asik. ane pergi ke bioskop. Bergandengan sama laki nonton Cowboy. Beli karcis, tahu-tahu hei kehabisan. Jaga gengsi, terpaksa beli catutan. Aduh emak asiknya nonton dua-duaan, kayak nyonya dan tuan di gendongan. Tarik Lucy. Mau beli minuman, kantong kosong gelondangan. Belum habis, terpaksa aneh nganterin. Jalan kaki masuk kampung lewat kuburan. Sepatu baru, Bos, baru aja hei dibeliin. Bapak Haji Ali Bewo. Dasar sial, aneh nginjek pisang-pisangan. Terus. Ayo terus. Joget-joget tuh. Terus. Ngapain berhenti? Ada majikan. Potongannya kayak jablay bangkrut. Apa sayang? Edi. Mantap. Tuh. Satu doang. Tuh. Dua. Terus yang banyak. Semua. Semua. Satu lagi. Susi. Sini. Ombelin aja, Bu. Emang lah punya bini kayak begini rerungsep jasa. Ini bini lu, Mang. Iya itu bini kita itu. Woi Lucy, woi lah, lu kayak anak empang. Sini. Jangan ditarik, rontok. Lu ngapa berhenti? Emang saya lagi ngapain? Joget-joget lu, ada gua berhenti lu. So tahu nih, joget-joget nih. Ini kayaknya anak majikan gua sama bini gua nggak asing. Emang? Asal buka TikTok muka dia. Ya ada, nggak dikasih mawar. Malang. Di sini disuruh kerja bukannya joget-joget sama nyanyi-nyanyi. Itu ini juga lagi kerja. Bukannya beresin di dalam, cucian piring. Di dalam mana? Dalam lah. Nah, nggak ngelihat banjir begitu. Apa yang mau dicuci nih si Apa Lucy di nih? dalam tuh perabotan pada berantakan. Apa biduan aja pada nongkrong begitu. Tahu ini. Pantatnya pada embes ya. Kalau diomelin suka dibulak-balik aja. Ah, nggak dibalik angus. Atuh yang bener lu, ada laki di dandanan kayak begitu. Atuh ini. Mang ini bini lu, Mang. Iya. Boleh nyomot di mana? Ya, boleh arisan dikocok keluar dia. Luar dia. Kapan kali Terus, Bang, terus. Nggak tahu saya cemburu kali mah terus. Mamang, atuh mamang daripada sama dia mending sama saya, Mang. Terus, Bang, terus. Ini gimana? Atuh dia malah mah modelannya begitu di. Macam lu kalau deket sama dia gua kasih pentil subuh lu. Ntar dulu nyonya, ini apa? Ya udah ambil aja lah. Ah, Ayam negeri marahnya begitu ya. Tolol. Ayam negeri yang di kolaan. Iya. Buset, sepatu udah kayak Mang, saya mah punya bini begitu, Mang. Aduh, saya karungin, Mang. Dikarungin? Iya. Jangan kasihan. Yang begini dikarungin. Habis diapain? Itu langsung aja lemparin ke belakang. Oh. Ribet amat pakai karung segala. Mana dikali. Terus aja bang, terus bang. Mang, ini apa Susi? Aduh, rok lu bagus. Bagus ya? Iya. Ini sarung tenda Boleh saya jahit. nyolong di mana lu? Sarung tenda saya jahit. Oh. Kalau nggak jahit sarung tenda nggak punya Lu baju. sih jangan malu-maluin laki. Pan kemarin berapa duit gua kasih lu buat beli baju? Alah segala. Bukannya baju kain putih abang beliin. Emang tadinya niatnya begitu gua kubur hidup-hidup. Bang mau nanya dong. Iya. Lihat kebun nggak? Hah? Kebun. No, di belakang. Ada di belakang. Mimi. Mau buang bangkai ayam dulu nih. Iya. Iya. Lu dari tadi ngapain joget-joget? Nah, lu. Kalau yang begini gua sawan. Nah. Tahu dari mana sih? Tahu dari mana? Sawan kalau begini. Lu kagak tahu apa yang lu kerja sama gue? Jangan nanya. Gua denger-denger lu gentak-gentak anak gua. Siapa yang gentak-gentak sih, Bu? Gua denger dari belakang. Ibu so tahu ih. Jangan nanya sama Eh, gua. bule. Lu ngomong kasar apa sama anak gua, lo? Mami, aku tadi digentak-gentak sama dia. Eh, siapa? Gentak-gentak anak gue. Hah? Sama siapa dia ngelahirin ini dilepeh? Gua brojolinnya susah ngedennya. Lu main bentak-bentak aja. Terus, Bu. Jangan sembarangan. Tadi aku bilang Segitu suruh ngomong. beresin di dalam nih. Kata Waduh. dia apaan orang itu kebun Udah semua. kuping gua. Eh, Bangun lu. lu belum pernah gua picat ya? Majikan saya makan sate kali mulutnya bawa tai ayam. Pahit. Woi, ilok majikan makan sate mulutnya bau tai ayam. Ini gua kata peringatan yang terakhir. Iya, Bu. Ya. Mati Iya, Bu. lu. Lu udah sering kerja joget, Iya, Bu. Maaf, Bu. main-main, pacar-pacaran demen-demenan sama dia. Ini najis amat. Ngelet. Udah, sini. Kita ngadu aja sama bapak lu ya. Tuh kan, Bang. Udah, gua udah angkat tangan sama dua orang nih. Lu ngadu aja sama bapak lu, mana sama bapak lu. Aduh, Bang. Papi! Pi! Tanggung jawab. Belagu Bang ya kayak boleh ngepet juga ya. Bebilang. Meloncong Saksinya saya. Pi! Papi! Ya Allah. Jangan dijorokin, jangan dijorokin. Dia udah tua, jangan dijorokin. Biarin. Papi, Ntar ya sini, kalau Pi. nggak ada bininya gua Jangan lemparin. bikin malu, Pi. Ya, percuma dong. Pagi aye cekokin ginseng. Ya, siang aye kasih kuku bimo. Malam telur bebek 15. Kenapa mesing melehoy jalannya? Ah, susu. Tuan, saya sediain susu, Tuan. Kenapa ketawa? Tuan, Susi sediain susu, Tuan. Kagak usah nakal sama laki gue. Mami, mami liang-liang. Ini enak tahu, Tuan. Enak tahu. Saya jajalin dulu ya. Manis, Tuan. Ada rumputnya, Tuan. Dasar bini gua mah jorok. Jangan kan air begitu, air kobokan juga dia mah dua leg terus sama dia mah. Iya kali. Papi, Iya mami. jadi laki itu jantan dikit ngapa? Ngai sudah lemah mami. Ngai sudah nggak kualangan. Ngerti ya, Bang? Biarin, biar mati sama laganya. Biarin. Bangun, bangun, bangun. Percuma dong tiap malam telur bebek 15. Mami jangan bilang-bilang nanti si Wole gedenger. Atuh lagian Ntar sore-sore kita. Mami liang-liangnya. Tuh, kata dia liang-liang ntar mah tujuh keliling. Orang diam-diam liang-liang. Maksudnya jangan bicara. Oh, jangan ngomong. Ya, nanti kalau Wole lengeh, ngai bisa cilaka. Ntar kayak gua lempar ke belakang. Sama saya itu ada gemes ngeliatnya. Ngomongnya lama kayak orang kena ambeien. Malu. Wole, Iya saya sup. lus. Lidahnya kayak ular bang ya. Tahu majikan. Pengen dikenyot. Sini, sini, sini ngai panginyi. No, Yang sili. mana orangnya? Panggil majikan sili sili katanya. Si Sili. Siri. Oh no dia. Sini. Nyilali mana? Kerja tuan. Hah? Kerja. Kerja? Iya tuan. Kerja sama ngai. Iya nguan. Apa yang nyi kerjain? Ngisiin kolam. Nah, terus Nyuci piring. itu kenapa nyolang galuk-galuk? Budung. Kurap tuan. Bini saya nggak pernah mandi jadi begitu gegetret. Abang dibilang-bilangin. Mami, kalau kita punya kaliawang, jangan suka diomelin. Terus? Dikasih Louis 10.000. Ya. Lu sih ngerti nggak lu Lui? Lui. Apaan Lui coba? Lui. Encang saya kali, encang Lui kali. Ye. Lui apaan bang? Bahasa dia dari sono Lui itu. Oh, Lui. Lui. Bang. Lui. Iya. Udah kita pecat aja dia, Papi. Iya, nanti tenang Mami. Dia orang kasiang. Dia jelek-jelek, dia orang manusia. Atuh iya. Kata siapa dia monyet? Sudah Mami, ini urusan ngai. Pokoknya bisa lalui ini punya. Tapi ini orang kaliawang udah ngai lihat pulang dijajal. Atuh jajarin emang kita mau baris. Pulang dijajal apa, Pi? Ya itu yang ngelawang. Yang ngelawang. Ajarin bukan jajarin. Ya itu. Ya. Ah. Ah. Kenapa? Ada orang. Ah. Enggak tuan, gelap tuan. Si cabai merah sama cabai hijau jalan. Iya. Ule. Iya saya suka. Nanti kalau nyi orang kerja lajing, Iya. nanti ngai kasih tai air. Nah. Nggak mau. Abang nggak mau bang tai Eh, air. buat apa tai air? Cuman tai bini gua. T A. Iya, tai air yang di walakang. Iya kebanyakan makan sambal kali. Ada tamu kami. Ada tamu kayaknya. Ada tetamu. Lucy? Iya bang. No, ada tamu. Ya. Coba kalau sama perempuan mah ini kan lelaki nih. Bener. Kali aja sama perempuan mah dia agak sopan dikit. Kalau sama lelaki mah takut salah paham doang. Iya. Iya lagi juga. Coba lu coba samperin sono. Iya, Waalaikumsalam. Iyalah bini gua kayak penyakit stroke jalan. Ya. Ganteng. Tangannya wangi. Bang gelap bang serem bang. Kenapa? Hitam bang. Mana hitam? Yang ngono. Kata siapa? Kata saya. Bukan hitam yang begitu mah. Habis apa? Nggak kelihatan. Gelap namanya. Ya lam. Buset Bang Otong. Gua ada jam 7 dangdan dipanggil Bang Otong. Ya. Lu ngomong apa sih? Majikan, majikan. Mulutnya bau WC. Ada. Jailah. Iya, centeng. Iya, Pak Mandor. Si Surya setan, gua dijorokin. Jadi cinteng sama Mando. Udah lah. Walu datang. Baru datang. Nyolong cipi masak air. Tenang, nggak masalah air jangan takut. Kenapa? Nggak usah dimasak lagi no di belakang gede no. Ya kalau perlu diolang seduh. Mau seduh? Ya. Jangan melotok. Kan? Iya masa iya. Melotok saya Orang seduh. mau diseduh emang kopi. Ya maksud ngai kasih kopi. Oh, kasih hidangan. Nyi tanya siaping. Ngai mau tanya dulu. Saya ke belakang dulu sama si Ya. Lucy. Ya. Ya bang. Cinteng. Kita Mandor. kerja. Ini ngomong-ngomong ngai punya mandor keliting amat loh mana ini. Ai ai. Mandor. Ya. Kan? Ngai mau tanya. Mentang-mentang acara kayak gini nyelong oleh sudah pulang ah. Ayah, cilaka. Ah, Citeng Mando. Iya kan? Ngai mau tanya. Iya. Li lagi mana wae walau kelihatan. Waduh, malum kan? Yang namanya saya dikatakan boleh seorang bermasyarakat kan. Ah, Kalau cuti saya terlalu lama, minta dimaafin kan. Ini begini cinteng mando. Iya kan? Alangkah wainya nyito sendiri. Karena sebentar lagi ngai mau ngadain acara tahun walu. Oh, mau ngadain acara tahun baru. Nah, tahun walu Imlek ngai pasti juga mau walanja di pasar-pasar banyak. Oh, iya. Kalau memang nyi orang kerja sama ngai lajing, nanti ngai kasih bonus buat nyi orang. Kasih bonus, Teng. Ya, ini cacingan ngai punya mandol ini. Ya, kayaknya belum minum palamek. Ya, sekarang bagaimana menurut Pak Cinteng? Sekarang begini, Kang. Ah, Datangnya saya ke tempat juragan, rumah tangga juragan merasa aman. Terus? Kalau merasa aman, saya banyak-banyak bersyukur, Kang. Oh, begitu. Iya. Saya punya keluarga, Amang. Aman. Nah, nggak ada yang hilang jalum patah pun nggak ada hilang. Nggak ada yang hilang, Pak. Nah, sekarang bagaimana kila-kila ini Ali? Iya kan? Ngai mau kompromi sama keluarga dulu. Oh, baik kan. Ah, nyi orang kerja di walakang biasa. Baik kan, baik kan. Ah, ya. Baik. Ah. Sebentar. Mami bicara dulu sama Meling ya. Mama, Bule, Bule. Lah, baru gak mau minum. Yaelah, ini lagi bini gua kayak ayam negeri. Sekarang begini Ule. Iya, saya suka. Ngai mau ada acara karena mau ke Tangwalu. Oh, terus? Nah, ngai pengen walanja. Sekalian ngai mau buka toko ngai di yang di Jembatan 5. Oh, begitu. Ah, Iya, saya ngikutin aja besok. Ini ikut. Mando, cinta ikut sama ngai. Lu sih ikut. Ikut. Iya dah. Meling ikut biar mami jaga rumah ya. Sendiri. Iya. Ya. Mami ikut. Ya, Nggak jaga Meling rumah. ikut. Mami tunggu rumah nanti kalau kosong, ngai punya rumah ada yang bongkar. Meling ikut ya. Ngikut. Mami kenapa? Mami jangan cemburu sama papi, Mami. Kenapa Mami doang yang nggak boleh ikut, Pi? Ya, kasiang. Ya kalau lotot. Ngai bayarnya mahal. Ya ngai nggak kebayar, ngai. Terus kalau Meling locot nggak apa-apa. Kalau Mami ngai nanti lecet, ngai nggak kebayar. Urusannya son ngai dijual buat bayar Mami. Ya, Iya, Sup. Mami tunggu di luar di rumah ya. Panggil Cinteng sama Mando. Pecenteng, Pak Mandor. Pecenteng. Dipanggil Tuan. Dipanggil Tuan Pecenteng sama Pak Mandor. Sok, tuh Pecenteng sama Pak Mandor. Nah, ini begini ya, Mando Cinteng. Yang tadi ngai bicara sama Nyi. Ya. Ini ali ngai mau walanja. Oh, juragan mau belanja. Ini ngai ke pasar ngai punya luwi banyak mau walanja. Bolong-bolong ada yang di pasar. Oh, iya. Ya, Iya. Mami tunggu di luar ya. Ya. Ah. Ma, Iya, Mami. lu sih sama ule ili ngai ke pasar. Tenang kan bakal saya kawal dari belakang. Ah, ayo ngai walangka. Ayo kita berangkat, Tuan. Eng. Ini yang dikatakan seorang menjadi keamanan. Kita kawal kita punya majikan. Ayo. Udah, ini udah. Ih, gua perkosa lu. Ih, gua udah merkosa kenceng sama lu. Ah, lain gua salin baju gua. Gua gadein ya, gua ketebus. Janda gua lah. Janda udah 4 tahun, gak laku-laku. Ah, joget. Ih, suruh joget. Joget ah. Alexa cebrik. Ketua tolol. Iya. Makasih. Ah. Menaruh. Alexa udah nyamperin aja. Alexa mah. Iya. Janganlah. Ini gua, ah. Jangan. Joget, ya, joget. Joget gua kagak boleh begini. Udah jadi ini. Bakal besok yayasan. Berenang ihar Bang Prabowo tolol. Wah, ini orang punya awer nih. Nenek-nenek kayak wa umput. Wa umput ya? Wah, Najem, Kakek Najong. Kakek Najam yang punya TK. Kakek Najam. Cucu gua di sono sekolah. Joget. Kakek Najam gua joget. Yang punya TK. Cucu apa? Hei, orang gila. Terima kasih Kakak Najam yang punya TK. Supaya berkah TK-nya. Ah. PKLB supaya sehat panjang umur. Sudah 3 tahun. Saya di sini punya anak, punya mantu. Mantu saya renjada di mantu sekejap. Katanya calo nggak pulang-pulang. Ah, anak gua. Nenek TBC kali ini. TBC apa? Oma. Ayah. Ini kok dipanggil Oma. Oma zaman sekarang. Iya. Zaman dulu Ma Oyot. Iya, Ma Oyot. Iya. Kan nenek. Oma. Oma. Apa? Oma jebolan Batam ya. Lagi. Ini Oma udah bangkrut emang. Oma lagi muda pakai baju ini, kan udah tua ngejajal aja begitu. Lagi masih mudanya namanya siapa? Nikita Mirjano. Relaksa. Oh Alexa, namanya Alexa. Iya. Oh emang punya pacar orang Inggris ya? Emang? Iya itu namanya Alexa. Nama Oma cakep. Ya alhamdulillah. Ah. Woi, ini gua garu-garu kalau ngomong suka bener nak nih. Nah, anak gua pada tolol semua cucu. Waalaikumsalam cucu gila. Ah. Sekolah di mana? Oh, ke TK Najam. Iya, emang enak sekolahnya. Iya. Udah kelas berapa, Nong? Oma dulu, Oma. Nih terbang. Gua kayak kupu gua. Pegel. Nih, cekelan gua suruh baju ini. Iya, Nong. Sekolah di TK Najam. Iya, lu enak sekolahnya rapi. Iya. Bawa cucu. Cucu. Weh, gua kayak orang torek. Gua kayak orang budak gini. Gua kesono nggak kelihatan kalau kayangan ini. Ma cakep, Ma. Emang ini mak kolot. Iya. Coba. Woi, woi, berat bulat, bulat, woi. Tuh Kakak Najam no. Mana di mana jantung hati saya Kakak Najam, jantung hati saya yang pakai baju merah. Caca Marica, Caca Marica Najam, Caca. Caca Marica, terima kasih Najam. Sekolah. Gua pakai kacamata ini cakep ya, pakai kacamata gua. Iya dari kakak. Hai. Ini mah lalaguannya baju siapa dipakai? Ya baju lagi muda. Cucu banyak, udah 3. Itu pakaian begitu. Kali ada yang naksir apa? Oh. Kayak ABG. Iya. Aduh, aduh. Gua sekolah di TK Najam. TK Najam. Iya, gua sekolah. Akhirnya lagi Ini banjir nih, tambah selewat. 1 jadi 2. Gua nunggu di itu gua sein. Gua nih yang untuk lu nih. Sein lagi. Mak. Mak mah senang-senang nggak mikirin laki saya. Aduh, jangan begitu, Ma. Laki saya biar kayak begitu juga terkeren di dunia. Sama cucu satu lagi nggak inget-inget. Gua kayak anak TK. Apa nong? Oh, Mak Kolok kakinya kanan semua. Emang gua burung belakok begini. Ma, ini anak kita disuruh ke pasar angguran lah. Iya. Bagi, Mak. Kasihan. Memang punya duit. Punya duit, punya duit. 2.000. Kalau udah punya duit kita nyolong sendal. Oma mau ikut, Oma. Ikut Oma pengen Oh, jadi Oma diajak. Jadi Mak di rumah. Mama pengen tahu. Oh iya dah. Hati-hati tuh cucu jagain 2. Ya. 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 Hati-hati ya. Jagain Mak. Ya udahlah, saya tunggu nih anak saya sama Mak. Aduh, sayang. Bang. banyak di pasar mah. Belanja mah. Oh, iya. Ya saya. Boleh ini. Kenapa sih, Dek? Soalnya ini bajunya kayak perempuan, makanya saya manggil ibu. Iya, saya perempuan. Walaupun sesungguhnya juga Saya janda saya. janda. Janda. Mau saya amprokin Mau. sama mobil tanah. Ini, dah. Emang gua apa doser? Ibu janda. Janda. Oh, kalau boleh tahu yang dua orang ini siapa? Ini cucu saya, Dek. Cucu. Berarti sebelum cucu ada siapa dulu? Ada emaknya. Emaknya. Anak ibu. Saya makolot. Saya makolotnya. Ibu-ibu makolot. Iya, ini kan cucu, berarti kan punya emak. Punya emak. Emaknya anak siapa? Anak saya. Keluar dari mana pertanyaannya? Lu dari emaknya. Dari mana? Hai, hai, hai. Dari mana gua bingung. Ke lubang semut. Ya. Dia mah beranak di sesar, Bang. Emang ada apa, Dek? Tukang apa itu? Ada apa, Dek? Namanya di pasar kali banyak orang. Ah, iya namanya kan ini tempat umum, Bu. Boleh saya kenalan sama cucunya? Iya, saya kenalin adek lu siapa namanya? Oh, saya Dedi. Oh, Dedi. Betul. Dedi mau nanya cucu saya. Iya. Silakan, saya nggak kalau ini yang penting jujur. Atuh iya, ini saya makanya atuh saya ngedabak pakai baju putih ini. Katanya emang apa bebek, ngedabak. Boleh nggak saya kenalan? Boleh, Dek. Ibu makannya apa? Saya. Iya. Ya, kalau nggak ada bebek merumput. Kapan doyan? Nunggu ayam negeri. Boleh, Bu ya? Neng, Ya, Bang. ini makolot. Iya, itu nenek Tuh saya. pertama berani saya sama si Risma. Boleh tahu, boleh kenalan? Boleh, Bang. Siapa sih namanya? Nama saya Selfie, Bang. Ini Selfie. Abang ngeromong-ngeromong namanya siapa? Oh, saya Dedi. Ngomong-ngomong, ngomong-ngomong, ngomong mesti. Emang ibu habis ngelas di mana? Ngelas di mana? Wanita ini mantan terahu. Oh. Neng, Ya, Bang. jujur. Iya. Kayaknya pas abang tadi lihat di perjalanan jarak jauh. Kok hati abang rasanya bergetar gitu. Ya, sama saya. Enggak sama cucurut. Ada udah alot sih nggak jadi lah. Kenceng alat, anteng. Maksudnya apa, Bang? Ada getaran-getaran apa? Sebenarnya mah abang berat untuk pertanyaan ini. Apakah Neng Selfie sudah bersuami? Saya belum punya suami, Bukannya Bang. abang kepo, tapi pengen tahu. Saya masih sariawan, Bang. Atau kenapa nggak pakai komandrin? Kalau sariawan. Tapi lu ngomong kesarawawan. Apa tuh yang ini? Kan mak dia bilang kayak masih sariawan. Iya. Pakai komandrin. Bukan Sarawak ya. Oh ah, cucu emak cacingan yang ono. Perawan. Ini emang masih sekolah TK di Papan Ajam. Iya, TK namanya sekolah. perawan takutnya apakah punya pasangan ataukah kekasih pacar. Boleh kan abang boleh tahu. Kalau saya masih perawan, kalau ini nenek saya jebolan Batam. Wah, lu yang bener aja lu tolong di. Kalau ngomong. Emang makolotnya kalau siang suka dagang gado-gado Iya. di pinggir jalan Tanjung Pasir. Kadang-kadang gali sumur. Dia mah besok juga nih udah nggak ada panggilan paling nggak ngerti. Dagang gado-gado. Lu ngomong suka bener nak. Nyusul ke sono. Udah emak kalau punya mantu saya mah jangan dagang keredok. Nggak beca ayah. Capek-capek juga ngeblak. Sekarang mah becang gue nggak laku karena sewa sekarang mah. Jam sewa. Kemarin gue cek dulu nggak ada. Ya, saya bukan apa-apa ngomong sama emak ketawa kenapa mulut emak kayak bol bebek. Makanya kan ngecup gua di muda, laki gua pengen kurus lehernya. Lama ini mah kita namanya banyol sama kita. Nggak apa-apa lah, soalnya mama jadi. Emak kayak mudanya cantik kayak mertua saya yang dulu. Lagi muda makanya kekenyangan ngecup, laki gua pengennya dikecupin aja. Lehernya apa kurus. Gua ceraiin. Nih gua bercerai, gara-gara bercerai apa? Kenapa itu mak? Kalau boleh tahu. Kata laki gua, udah lu gua mau bercerai emang kenapa? Punya lu punya adem, emang gua es geprok. Punya adem punya gua emang gua keras. Gua bingung laki gua punya 4 kali kawin adem aja. Tadi saya manggil ibu, pas ngeliat udah mukanya ada keriput, saya bilang jadi manggil emak. Mak, itu katanya tadi bener emang cucu emak nggak belum punya suami. Emak ngomong yang jujur sama saya. Wisuda. Kata gua mau wasada. Gua mah gua ingetnya wasada. Jadi, Iya, iya, ya itu yang pakai ini, Ya, yang dimiringin begitu. Iya, wasada Ini kan. ngomong-ngomong sebenarnya, Mak, saya Mak laki-laki yang jujur, Iya, Kak. tidak pernah membohongi rasa apa yang saya rasain. Oh, bener, Kak. Biar Mak jadi saksi. Selfie juga ngedengar. Katanya Iya, ya coba. Biarin Mak curhat. Cicilan 12 juta ngakunya lu 7 juta, 7 juta. Banyak ngerokan di kuping gua. Udah yang penting Mama main di anniversary BKLB mantar pulang dikasih ya. Aduh. Kalau kan cucu gua ketok lu ya. Nah, Mak, jujur saya selama ini sedang mencari pasangan hidup. Emak saya pengen ngegendong cucu. Saya udah bilang bapak saya pengen kawin. Gua makan kepala KB. Nih gua belum. Iya, saya dengar cerita teman saya juga begitu si Latif. Pengen cucu, punya cucu. Pengen punya cucu emak saya. Sama, teman saya juga begitu, Ih, Mak. cepetan gua lu bikin cucu. Bagaimana kalau emak saya jodohin sama teman saya si Latif? Latif. Dia mah gak banyak ngomong, diem. Laki-laki tidak banyak cerita, Mak. Tahu-tahu tipes. Ih, jangan ah. Jangan ketawa. Lu kalau ngomong nggak bener deh lu lah. Aduh loyo tipes. Rambut bisa rontok, Mak. Rontok, Mak. Neng Selfie, abang Ayo, Bang. katakan. Abang senang sama Selfie. Apakah kiranya Neng Selfie bersedia untuk menjadi pacar abang ataupun nanti abang akan menjadikan pasangan hidup abang? Bang, kalau emang abang benar-benar serius sama saya, abang datang aja ke rumah ya. Boleh. Boleh. Neng Selfie tunggu di rumah, saya akan bercerita sama orang tua saya. Saya ingin berjodoh sama Neng Semua Selfie. ke rumah saya. Tahu nggak? Ayo, ayo, Enggak. tahu nggak lu? Saya tahu Mak kalau pulang motornya didorong. Mak masuk ke TikTok, rumah Mak yang mau ke rumah Kang Haji Maput. Iya. Aduh, begini gua kayak bebek. Udah rata kita ini. Kata-kata, ini mah sama kayak bebek begini aja. Emak tunggu di rumah sama anak emak Selfie, sama cucu emak. Ya. Saya akan nyusul datang ke rumah emak, akan melamar Neng Selfie. Abang, kalau mau datang ke rumah saya, Iya. patokannya ada warung Madura. Warung Madura. Tanya aja ya, nama nenek saya. Iya. Udah terkenal. Banyak utangnya di situ. Oh. Lu Madura mana lu? Madura banyak. Ya udah mak, takutnya ini kan lah cuaca mendung. Emak jangan hati-hati. Kalau saya juga lagi banyak orang yang saya cari orang. Udah emak pulang, ajak cucu emak. Saya juga mau pulang, mau nemenin orang tua saya. Gua suruh pulang. Lu dibayar, gua tolong. Ya udah Nek, kita pulang yuk. Ya udah. Ya udah Maya, saya juga mau pulang mau nemenin orang tua saya. Oh jadi Hati-hati yaudah, di jalan. Duluan aja dah. Anget lu perjaka mah. Anget nih. Lagi det, anget bu. Waalaikumsalam. Aduh, awet muda nih. Kalau gua punya laki begini nggak berhenti-berhenti di pangkeng begini aja. Kenapa emak yang jatuh cinta? Pengen berondong. Ya udah yuk. Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Oh, yang tadi di jalan ini. Ini saya lihat ada burung kokok beluk. Ini siapa rambutnya kayak kucai? Hai. I love you. Ajak-ajakan. Ay, jadi lap-lapan. Mau kemana, Mak? Saya mau ke pasar. Ini mau umput ya? Mau umput mana lu, di? Mak itu siapa mak? Ah, Ada apa sih? ah, ini yang tadi kita ikutin. Oh, mau berangkat kemana, Mak? Kamu pulang. Terus belanja. Oh. Kemana pulangnya? Ya ke rumah. Rumahnya? Mak, mama pengen kenalan. Pengen kenalan. Yang di belakang itu siapa? Ini cucu saya. Oh. Kita suitin. Ini cakep juga nih lo. Lu tanya. Kalau lu yang nanya nanti gua yang beresin. Ayo. Bang, ini kira-kira saya nanya yang depan, apa yang tengah, apa yang terakhir nih bang? Waduh, yang ini sih kayaknya matang di pohon. Emang gua jeruk, matang di putu, di pohon. Iya. Enggak disenget lagi udah jatuh. Lu tanya. Ini kira-kira saya manggil apa? Abang apa? Neng apa? Apa ini? Tanya aja, tanya. Ngeliat pakaiannya seksi. Aduh. Hai, anak-anak, ayo kita bawa ini perempuan. Ada yang minta tolong? Mana dia? Hai, hai, hai. Kenapa ini ada orang-orangan? Iya. Gak mau, gua mah gak mau gua tuh. Kopi mana, rokok mana? Mak kenapa ngejengkang di sini? Jual mahal dikit, Mak. Wah. Kenapa nyambat waktu saya bawa ini pangpuan? Wah, ilah mulutnya cabet amat. Nenek-nenek udah nggak ada gigi. Jadi itu siapa anak muda? Anak muda. Iya, Mak. Nih nanya lu jadi. Iya, tadi saya ngedenger jauh. Tolong. Gimana bang? Saya di belakang, Mak. Saya kejar. Lagi gerobok. Nenek-nenek, ada apa? Siapa itu anak muda? Dedi, anak emak. Penjadah gua deket-deket sial. Biarin aja. Iya, Bang, mohon maaf saya ganggu abang punya perbuatan. Oh iya. Saya ngedengar ada suara perempuan minta tolong, ternyata saya lihat di depan mata kepala saya sendiri, abang banting, abang bawa ini perempuan. Lu disambat sama ini nenek. Oh enggak bang, suatu kebetulan saya lewat. Oh nyambat lu. Bang. Udah tenang, mama di lebak ini saya tolongin mak. Lu tanya. Ya mak, ketek saya sakit mak. Ayo. Hoi, anak muda. Iya bang. Kenapa lu ganggu urusan gua? Oh jelas saya ganggu apa punya perbuatan karena ini udahlah melanggar aturan bang. Di mana perapatan simpang 3 wilayah gua kalau lewat lu dagang remote, dagang oncom minggir. Nggak bisa bang. Saya paling nggak bisa ngelihat orang seperti itu bang. Abang aniaya itu perempuan, abang belum tahu. Eh, ya. Anak muda. Betul. Lu belum tahu siapa gua. Iya. Saya belum tahu. Itu perempuan hitam putih yang ngono mengelaku. Enggak. Tapi enggak, itu paling kalau ketemu saya di karung. Abang dengan secara kasar sama perempuan seperti itu. Justru abang yang belum tahu baju putih itu siapa saya. Oh. Jadi begini. Iya bang. Kalau lu mengganggu ini hari, nyawa lu ada di dampal tangan gua. Oh nggak bisa bang. Lu ngeliatin lu. Lu ngeliatin. Gua matiin lu. Gua lagi berbicara. Jadi lu mau bela ini perempuan? Jelas, saya bertahan, saya bela bang. Gua. Dikarungin nggak? Kalau lu betul ini mau menjaga anak lu, kenapa lu pakai nyambat? Aturan gua baik jadi ganas. Nenek sialan, nenek renjada. Mana dia tuh anak kuda? Bang, saya masih punya perasaan, masih punya kemanusiaan. Teman abang saya nggak injak-injak. Lu tahu gua raja kejam, raja tega. Lu lihat kepelan gua jatuh di laut, laut kering. Jatuh di bakul nasi. Habis. Iya, di bakul. Udah bang, tinggalin ini orang bertiga. Oh nggak bisa. Kecuali wanita ini ada di dampal tangan gua. Mundur. Bang, mundur saya jauh ke belakang, maju udah pasti. Ini hari saya katakan ispala anak bayur menbilang saya ambil kayu peti buat ini. Nah, iya. Ini hari bang, ibarat mandi udah telanjur basah bang, lebih baik saya mati daripada harus mundur. Lo beres ini. Oh, lebih baik lu mati. Hai, anak muda. Iya bang. Lu pandang matahari terbenam besok, kalau lu mau ngelihat matahari jangan urusan sama gua antara Bang Kilap antara si Bewo. Mundur, perempuan itu serahkan kepada gua kalau lu pengen selamat. Bang, di atas langit ada awan, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran urusan perempuan gak bakal saya datang kemari. Hai anak muda. Saya bang. Lu lihat keranda gua lebih bego naruh kerak di atas cuntang. Di depan gua jangan belaga bego bergerak belum gua masukin ke kurung batang. Kurung batang. Kalau andai kata gua mundur, perempuan itu nggak ceraikan gua. Berarti sakaratul maut gua kirim. Ini siapa ini? Ini siapa ini? Ini orangnya bukan? Pegawai negeri. Ini siapa? Hah? Ini siapa? Orang, Pak. Orang? Iya. Boneka ya? Iya, Pak. Ini yang bernama Kilap. Oh, ini buronan yang udah bertahun-tahun saya cari ini dia orangnya. Oh, ini bewoknya katanya, namanya Bapak Kilap. Oh. Kalau saya masuk ini saya ada bulannya. Lahir kakak saya bertanya. Dan nanti dulu, lanjut dulu. Dan ya. Ini dari muka aku yang bernama dia nama Kilap. Hadirin yang kami hormati, berhubung waktu juga yang tidak mengizinkan, maka cerita sampai di sini tamat dan kami berharap kepada Bapak Sebo hanya selamat para penonton selamat dan salam untuk PKLB. Selamat jumpa.